Хаттарш запустить. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вайн тӀебогӀуш мархи бутт бу. Йисниг дукха хенаш яц, дукха денош дац. ТӀаккха и мархи бутт тӀекхачале цунах лаьцна дӀажима дийца хьовсур ду вай. Лекха волчу Аллаха Ӏазза ва Джалла: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», аьлла, хьехаде, карладаккха хьехадаро, карладаккхаро ийман диллина болчу нахана пайда бу хьуна аьлла. Мархи бутт, иза цу мархи баттахь вай хьал муха хир ду аьлча, Ӏеламнаха олу, и мархи бутт вай тӀе муха лаьцна хьаьжжина, и тӀелоцучу хенахь вай кечам муха бина хьаьжжина. Массо а хӀуманна хьо цхьа хӀума дан гӀертачу хенахь, цунна хьалха кечам боккху массо а хӀуманна. Ахь кечам баре хьаьжжина хир ду хьан мархи баттахь долу хьал аьлла. Цхьана тӀом бала воьдучо шен цхьа кечам бай ма воьдий, цхьа болх бан воьдучо шен цхьа кечам бай воьду. Цхьана нахана цхьа йиш локхуш берш, кхин берш шайн хьалаболийта цхьана кечам боккху цара. Ахь кечам баре хьаьжжина хуьлуш ду хьан. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша буьйсанна тахӀажжуд дечу хенахь, ша дӀаволлучу хенахь жимма дай шиъ ракаӀат ламаз дой, тӀаккха жим-жим тӀетухуш, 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 даха цо ламазаш аьлла деана ду. Массо а хӀума а дуй, оцу дуьнен чохь лелаш долу вай дахар, оцу дахаран низам ду иза. Волушшехь, сиха дӀа ца волахь, жим-жим дӀаволлахь, машен дӀайоллучу хенахь, цхьа скорость, шолгӀа, кхозлагӀа, иштта хьалайолу-кх и. Иштта дахар ду иза. Вай дахаран низам дуй, АллахӀа вайна хӀоттийна долу. Сиха деш долу хӀума гена доьдуш дац. Массо а хӀума цхьа миллина, цхьа эшшехь жим-жим тӀе а кхийча, цхьа монотонно хьадогӀуш долу хӀума, иза беркате хуьлу. Вай дайша ма-аллара, сиха доьду, и боьрдах ца кхетта олуш ду-кх, и хӀордах ца кхетта олуш ду иза. Сиха ца луш, жим-жим. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархи бутт болабалале хьалха ШаӀбан баттахь марханаш кхобура цо аьлла. Берг кхобарий цо, я дукхахберг кхобарий аьлла, Ӏеламнехан даккхий къовсамаш бу-кх цигахь. ХӀунда аьлча Бухари, Муслим чохь шиннахь деана долу хьадис ду, Умму Саламас деана хьадис, цхьа бутт, бузза ца кхобура цо, мархи бутт, ШаӀбан боцург. Иза хуттара цо мархи баттаца аьлла. Вукху риваятехь: «كان يصومه كله», аьлла. И ШаӀбан берг кхобура цо аьлла. ТӀаккха вукху Ӏайшас дийцина хьадис, радияллаху Ӏанха, цо цхьа а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а бутт буьззина ца кхобура цо, Рамадан боцург аьлла. ТӀаккха Ӏеламнехан къовсамаш бу цо оцу шен хьадисаш. Дуьхьал-дуьхьал долуш ду я дац и. Цхьаболчара жамӀ деш, цу шена юкъе маьӀна доккхуш, цхьаболчара аьлла, цхьана наггахь цхьана шарахь цо бузза кхобура цо, вукху хенахь бузза ца кхобура цо и ШаӀбан. Аьлла, цхьаболчара иштта маьӀна даьккхина. Цхьаболчара, хӀан-хӀа, хӀунда даьккхина иштта маьӀна? И ваджиб доций гойтуш. Вукхара цигахь лууш дерг, дукхахберг кхобура цо бохург. Цу тӀе дигна иза. Ӏарбоша иштта олуш ду иза цхьа. Дукхах долу хӀума долчу хенахь шадерг долуш санна аьлла, цайн маттахь лела иза. Хьиджаз охӀлано иштта мотт лелабо олу. Муха делахь а, Ӏеламнехан къовсам болуш хаттар ду-кх и. Цо берг кхаьббехь, цо я дукхахберг кхаьббехь, ШаӀбан баттахь марханаш кхобуш хилла цо. ХӀунда кхобу аьлча, вукху риваятехь деана ду: «ذاك شهر يغفل الناس عنه», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И бутт бу, наха оцу баттахь гӀопал хуьлу аьлла. ГӀопал хуьлу цу баттахь аьлла. «وترفع فيه الأعمال إلى الله», АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ волчу Ӏамалш хьалайоьлху бутт бу аьлла. «فإني أحب أن ترفع أعمالي إلى الله», аьлла, «وأنا صائم», аьлла. Цундела суна лаьа сайн Ӏамалш хьалаоьцучу хенахь со багахь марха долуш хилийта аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалама, кечам беш хилла Рамадан тӀекхачаре, ШаӀбан баттахь кхобуш, цул хьалха Раджабехь кхобуш. ТӀаккха цундела вай хӀинцехь дуьйна кечам бина, ШаӀбан баттахь марха кхобуш, оцу ШаӀбан баттахь дуьйна Къуръан деша жим-жим дӀадуьйлуш, азкараш дага дӀанисдеш, тӀекхачале дуьйна тоба дан, тобанаш деш, вай жим-жим хӀинццехь дуьйна вай хьолаш, вай тадала дуьйлой, марха бутт тӀекхаьччу хенахьа, цигахь шайтӀанашна буржалш ду, кхидерг хуьлу, кхидерг хуьлу, вай Ӏибадат тӀехьа хӀайтта аьлла хир ду. Ӏибадат тӀехьа вай новкъа дойла хир ду. ДӀадуьйлуш хир дац вай. Цундела вай тӀелацаре хьаьжжина хир ду аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха тахана вай цхьа жимма марха лаьцна цхьа ахкамаш дуьйцур ду вай, марха хӀун бохург ду дуьйцур ду вай, мархан дакъош дуьйцур ду вай, мархан дозаллаш дуьйцур ду вай, и марха вайна шарӀ дар хьикмат хӀун ду дуьйцур ду вай. Аца диъ хӀуманах лаьцна жим-жим хьахадан хьовсур ду-кх вай. Дуьххьара, аца мархана цуьнан таӀриф эр ду-кх вай цуьнан. Мархан цӀе хӀу, и марха боху хӀун ду? Оьрсийн маттахь аьлча, определение хӀун ю цуьнан? ХӀунда аьлча Ӏеламнаха хьуна муьлхха цхьа Ӏибадатана шарӀагахь йолу истилахь, цуьнан хьуна Ӏибадат далахь, кхидерг далахь, ва шарӀангахь йолу терминаш юьйцучу хенахь дуьххьара Ӏарбо маттахь цуьнан маьӀна доккху, цул тӀаьхьа Ӏеламнехан барт хилла болу истилахь олу оцу муьлхха Ӏилман тӀехь, мухьаддисинчун гергахь хуьлийла, фукъахӀашан гергахь хуьлийла иза, я муьлхха шаьш Ӏилма дуьйцучу хенахь, нахьву юьйцучу хенахь, грамматика юьйцучу хенахь, оцу нахьвангахь болу Ӏеламнехан цара даьккхина долу маьӀна доккху. Цул тӀаьхьа, хӀунда аьлча Ӏарбо маттахь доьссина ду Къуръан, билисанин Ӏарабиййин мубин, иза Къуръан ду Ӏарбо маттахь доьссина ду, ша билггал болу, къеггина болу Ӏарбо маттахь доьссина ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Къуръанана, шен дошана хаьржина болу мотт бу иза. И цо харжар ву, хьуна гойту, и мотт кхечу матташел къастийна хилар гойту цо аьлла Ӏеламнаха. Цундела шарӀангахьа долуш долу маьӀна, Ӏарбо маттахь цунна долуш долу маьӀна, цу шинна юкъахь зӀе йоцуш дац олу Ӏеламнаха. Вай масал далийча, марха Ӏарбо маттахьа савм боху, имсак, цхьа хӀуманах юхакхетар боху ду. Цхьа хӀуманах юхакхетар боху. Къуръан чохь муха деана, Марьям яха яхана, йоӀ стаг йолуш, царна юкъе дӀа а яхана, Ӏибадат деш хила ма яй иза, маьждиг чохь Ӏаш, маьждиг аьлча, цхьа Ӏибадат деш метте Ӏаш йолу, дӀа а яхана, цул тӀаьхьа доьзалхочух хьакхел хьаеана, и кӀант валуш, Ӏийса валуш, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха кӀезиг ма дац и цунна тӀехӀоьттинарг. Наха хӀума олалла хӀума ду-кх иза, иштта ала кийча Ӏаш болу. Хьоьга хӀума ца даьлча, хьуна хӀума олуш хилча, хьо иштта хӀара санна долу хӀума гича муха эр дац? يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا, аьлла-м цара иза. ХӀей, ХӀарунан йиша! Хьан да вон стаг ма вацара, хьан нана вон цӀе йоккхуш ма яцара. ХӀара хӀун ду ахь деанарг аьлча? ТӀаккха АллахӀ цунна, АллахӀ кечйина хилла: فإما ترين من البشر أحدا, хьуна адамашех цхьаъ гахь, хӀу ала, فقولي إني اتخذت للرحمن صوما. Со тахана йист ца хуьлуш, юхакхетта ю ша, къамелах юхакхетта ю ша, صوما аьлла. Къинхетаме волчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна дуьхьа юхакхетта ю ша къамелах. Къамелах юха, цхьа хӀуманах юхакхетар савм олу цара. ТӀаккха шарӀангахьа хӀун маьӀна ду мархан? ТӀаккха иза АллахӀан Ӏибадат дар ду иза, юучунахий, молчунахий, марха мел догӀуш долу хӀуманашеха хьуна хьанал хила долу. Царах хьо юхакхетар ду иза, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа и малх чу буззалц, ният царна аьлла. التعبد لله عن الأكل والشرب وسائر المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس مع النية, олу Ӏеламнаха маьӀна доккху. Ӏибадат юха а олу вай. Ахь АллахӀан Ӏибадат дар ду иза, хьо юхакхетар царна, юучух, молчух, марха мел догӀуш долу хӀуманашехах, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа и малх чу буззалц, ният царна. Тидам ният доцуш хьо юхакхетарх хьан марха ца хуьлу. ТӀаккха. Цундела Ӏарбо маттахь юхакхетар дар, шарӀангахьа цунна кхин маьӀна далахь а цо. Ӏарбо маттахь долу маьӀна дайъина дац, цунна маьӀна кхин а совдоккхуш. Иштта ламаз Ӏарбо маттахьа Ас-салат дуӀа боху ду. فعليك مثل ما صليت، مثل ما دعوت, хьуна ахь дин дерг, ахь дин долу доӀа хьаьжжина аьлла. Иза ахь дин долу доӀа хьуна хуьлийла аьлла, шаӀиро ма-аллара. ДоӀа боху ду иза, ламаз боху, сала боху. Ӏарб маттахь сала доӀа боху ду. Амма шарӀанкахь хӀун ду иза? الأفعال والأقوال المبتدأة بالتكبير المختتمة بالتسليم. Оцу олуш долу дешнаш, еш йолу Ӏамал шу уьш, Аллаху акбар аьлла дӀадолуш йолу, тӀаккха цул тӀаьхьа ассаламу Ӏалайкум аьлла, хьуьйкъера араволуш. Оцу юкъахь мел ду хӀума, оцу ламаз олу. Ну, цу ламаз юкъахь уггар дукха дерг ду, доӀа дукха деш дерг. И доӀа маьӀна дӀадаьлла, ца даьлла, иза боху ду церан иза. Ӏарбо маттахь долу маьӀна дӀадолуш дац. ШарӀо кхин а тӀехула цунна маьӀнаша кхин а цо гена дахар, сов дахар бен. ТӀаккха иза, цунна таӀриф яра вай йийцинарг. Марха боху ду аьлла дийцар вай. ТӀаккха оцу мархан дакъош, вай диъ хӀума дуьйцур ду элар-кх. Цун марха боху ду дуьйцур ду элар вай, цун дакъош дуьйцур ду элар вай, цун дозаллаш дуьйцур ду элар вай, хьикматаш а дуьйцур ду элар вай. Вай цунна марха боху ду дийцар вай, определение, оьрсийн маттахь аьлча, цун таӀрифа вай йийцар. ХӀинца цун дакъош. Мархан дакъош хуьлу, хуьлу дера. Марха ваджиб дерг хуьлу, ваджиб доцург хуьлу. Ваджиб дерг, АллахӀа хьуна тӀедиллина ваджиб дерг. Иза шен осло шарӀангахь Дала хьуна тӀедиллина дерг хуьлу марха бутт ма хилла, ахь хӀума ца дича. АллахӀа хьуна тӀедожийна тӀедиллинарг хуьлу. АллахӀа хьуна тӀедожийна доцуча, Ӏайха хьайна тӀедожийнарг хуьлу. АллахӀа тӀедожийна мархи бутт бу. Са сайна тӀедожийна боху ду назр. Ахь хьайна тӀедожийна хьуна тӀедиллина доцуш Ӏибадат. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара сан экзамен соьга дӀаялийталахь, ас марха ма кхобур ду цунна. Назр, لله علي إن فعل لأفعلن, олу Ӏарбо маттахь. АллахӀа суна хӀара хӀума сан чекхдалийтахь, хӀара хӀума суна лахь, хӀара суна доьзалхочун лахь, кхаа дийнахь марха кхобур ду ша, баттахь марха кхобур ду аьлла, ахьа тӀелоцу, тӀелаьцна ваьллачул тӀаьхьа тӀедиллина ду ахьа. Делахь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀуманаш ма ала аьлла, и санна писачуьнгара бен доккхуш доцучул Ӏибадат ду и назрин царна деш дерг. Амма хьо аьлла ваьллий, чекхвала веза. Кхин хӀун ду? Дуьйкъар бина ахь хьуна каффарат тӀедоьжна, я мархи баттахь, зудчун юкъаметтиг гина шин баттахь, марханаш кхаба дезар ду ахь, я стаг вийна ахь, цигахь каффаратул къатл, цигахь тӀедужу, иштта тӀедужуш дерг а ду. Хьуна тӀедиллина доцург. Иза ваджиб дерг дара, ваджиб шин декъа декъалуш ду элар вай. Ваджиб хьуна АллахӀа тӀедиллинарг, ваджиб хьуна тӀедиллина дац, ахьа хьайна тӀедожийна дерг, цхьацца бахьанаш хилар. ШолгӀа дерг ваджиб доцург. Ваджиб доцуш долу суннаташ ду. Суннат шин декъа декъалуш ду. Цхьа а зама йоцуш дерг а ду, марханаш. Цхьа а мархана ду, муьлххачу хенахь кхаба йиш йолуш. Хан тоьхнарг ду. Ӏашура хуьлийла, шаввал бутт ялх хуьлийла, шаввал баттахь кхобуш долу иза марха бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа ялх марха кхобу, иза шаввал баттахь кхаба дезаш ма ду, кхечу баттахь кхаьбча ял ма ца хуьлу хьуна. Я Ӏашура де кхабар, и суннат кхабар, я Ӏашура иссолгӀа, иттолгӀа кхобу кхой. Оцу шин дийнахь кхобу, кхечу хенахь кхаьбча Ӏашура ма ца хуьлу хьуна, хан тоьхна доцург, иза боху ду церан. ТӀаккха кхозлагӀа дерг мархан дозаллаш. ХӀунда кхобу вай марханаш? И кхаьбча хӀун хуьлу суна? ХӀун ял хуьлу суна? Муьлхха а хӀума, адамна шен цхьа хуьлуш болу бекхам царна ма ду, дахар, дуьнен чохь долу дахар иштта ду-кх, хӀара дича хӀара хуьлу. Муьлхха цхьа хӀуманна сатесна хьо цхьа йохка-ийзар лелош валахь, хьайна хуьлуш йолу са яц, цунна сатесна ма лелайой ахь. Иштта АллахӀа царна юкъаметтиг лелош ма ву хьо. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Ша цаьргара церан синош, церан даьхни эцна, царна дуьхьал ялсамани лур йолуш. Царна дуьхьал ялсамани лур йолуш. قانون الحياة олу цунах, البيع والشراء. Йохка-эцар, дӀаялар, хьаэцар. Шиъ цхьаьна хуьлуш дац. Цхьа хӀума езаш вуй, цунна цхьа яла еза ахь. Цхьа муьлхха мах болуш хӀума хьо езаш вуй. Амма мах а хуьлуш долу хьуна, важа мах белча хьуна хуьлуш долу товар шиъ и цхьаьна дезаш далахь а цунах гӀуллакх ца хуьлу. Хьо ялсамани езаш вуй, къахьега деза. ХӀуъа дан цхьаъ дан дезаш ду. Зуда яла лууш вуй, махьар дӀадала деза. Машен еза хьуна, мах дӀабала беза. Иштта ду иза. Цунна Ӏеламнах цунна дозаллаш Къуръан чохь деана дерг, пайхамар хьадисехь деана дерг цхьа гӀовш тоьхна, царах цара хьахийна долчех цхьацца хьахор ду цо. Марха кхобуш дерг, марх санна хӀума дан а дац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан дозаллашехь дозалла хӀун ду, марх санна хӀума дан а дац аьлла. Муха марх санна дан а дац? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Умама Бахиличо дийцина хьадис ду хӀара, ша элира бах пайхамарга: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, мурни би шайъин янфаӀуниллаху бихи», аьлла. Цхьа хӀума де алахь шега. И дича, АллахӀа суна пайда лур болуш. Ткъа пайхамар хӀун элира бах, Ӏалайхиссалату вассалам? «Ӏалайка биссавм», аьлла. Марха кхабалахь, марха кхобуш хилалахь аьлла. ХӀунда? «Фа иннаху ла мисла лаху». И санна хӀума дан а дац хьуна, и санна Ӏибадат дан а дац хьуна, и санна деза хӀума дан а дац хьуна бохург ду иза. Кхобуш хилалахь. Хьуна муьлхха цхьа хӀума деш хилалахь, и санна хӀума дан а дац хьуна пайхамарца бохуш хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунах ял йоккхуьй хаа деза хьуна. ТӀаккха шолгӀа цуьнан дозаллашехь хӀун ду? АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна хуьлуш йолу ял яц, цунна хуьлуш болу бекхам шега биллина. Кхидолчу массо а хӀуманна цо йина Ӏамал цунна ю аьлла бах цо, аьлла цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла хьадис ду-кх Абу ХӀурайрас дийцина долу, пайхамарца боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Къала Аллаху Ӏазза ва Джалла аьлла, лекха хиллачу АллахӀа боху: «Куллу Ӏамали ибни Адама лаху илла ссавм». Адам беро мел йина йолу Ӏамал цунна ма ю, марха доцург аьлла. Марха хьанна ю? «Фа иннаху ли ва ана аджзи бихи», аьлла, и сан ю. Цунна хуьлуш болу бекхам ас бийр бу. Цхьа а барам боцуш, шозза, кхузза, 30-за, 100-за, цхьа а барам боцуш бекхам бийр бу ша цунна аьлла, маьӀна даьккхина цхьацца болчара цунна. Цунна хир болу бекхам АллахӀа ша цунна бийр бу бохуш хилча, еза Ӏамал хила езаш ю иза. Цундела дика наха массо а хенахь ламаз деш, марха кхобуш хилла. Хьо салафаш буьйцучу хенахь, асхьабаш, табиӀинаш, царна тӀаьхьа боху баккхий Ӏелам нах буьйцучу хенахь, мархий, ламазий, мархий чӀогӀа кхобура цара. Ламаз тӀехь шен ийман хьаладалар царна, цунна хуьлуш ял хаа дела, мархан ял шена хаа дела. ХӀинца хьадуьйцур ду дуккха, кхин хӀун пайданаш бу цунах, вай хьахдийр ду. ТӀаккха кхин хӀун ду цуьнан дозаллашехь? Аца марха кхабарехь собар дуй, кхаа декъе декъалуш ду аьлла-кх Ӏелам наха. И кхо и дакъа вовшахкхеташ ду баха цигахь. Дуьххьара собар, АллахӀ муьтӀахь хила а собар деза хьуна, ламаз деш, марха кхобуш, муьлхха Ӏибадат деш собар ма деза хьуна, хьаж деш. ШолгӀа, АллахӀна Ӏеса ца хила а хьуна собар деза. АллахӀна Ӏеса ца хила хьан дегӀан лаамаш юхатоха хьуна собар ма деза. Хьо валахь сигарка оза лууш, я къаьркъа мала лууш, я кхидерг деш, я хьарам хӀуманаш хьо лууш валахьа, и хӀума ца дан, хьайн дегӀан лаамаш юхатоха доьналла ма деза хьуна, собар ма деза хьуна. Марха дечу кхобучу и собар ду, цундела аьлча, шен оццул езаш йолу яий, малий, шен дегӀан лаамаш шаха, зудчух кхетар, кхидерг шадерг юхакхета деза. КхозлагӀа хӀун собар ду? АллахӀ муьтӀахь хила а собар деза, АллахӀна Ӏеса ца хила а собар деза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къадарехь цо яздина долу хӀуманаш дуй, хала хеташ долу хӀуманаш. Ӏала акъдариллахил муълима, олу цхьа Ӏилманхо. АллахӀа хьуна яздина хӀуманаш ду, хьуна лазаме хеташ долу, цхьа хало тӀеэцча, кхидерг тӀеэцча ахь собаре хилар дарий. Хьуна АллахӀа яздина ма дуй, АллахӀа пурбанца бен хуьлуш ма дац и цхьа хӀума. Цхьа патар охьадуьллуш ма дац цуьнан пурбанца. Эцу меттехь хьо собар хила, инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун, собар хуьлу-кх. Иштта марха кхобучу хенахь хьо хьаглой, мацло хьо цигахь, тӀаккха юха хала хуьлу хьуна. Цхьаволчун собар кхачало, кхидерг хуьлу. Эцу меттехь собаре хилар. Кхо и вовшахкхета бац цигахь. Собар кхо а да вовшахкхетийла, цундела деза долуш ду аьлла. ТӀаккха кхин хӀун пайда бу, биолла болу пайда аса марха кхабар? Цо ша кхобуш волчунна шафаӀат дийр ду цо къематдийнахь. ШафаӀат мел чӀогӀа оьшур ду хьуна. Хьо муьлххачу дуьнен чохь цхьа хало тӀееанчу хенахь, хьо бала болчу хенахь, цхьа хӀума, цхьа кӀант, цхьанхьа чувоьллина хьо, я араваккха лууш ву хьо, я цхьанхьа холчу декхар вахана, кхидерг дина, муххале а цхьа стагана цхьана гӀо оьшучу хенахь, цхьана стагана тӀекхача лууш хилахь, цхьана тӀекхача лууш хилахь, шафаӀат оьшу хьуна. Хьо вешан лаьттачохь цхьана чу ма ца кхочу хьо. А къематдийнахь юрах тӀе кӀелхьара вер вуй те, вац те, ялсамани чу кхочур вуй те, вац те бохуш бо. Мел чӀогӀа шафаӀат оьшуш де ду, хан ю иза, оцу меттехь хьуна цо шафаӀат до, хьажал. Ӏабдулла ибн Ӏамригара деана хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан дена, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Ас-савму вал Къуръану яшфаӀани лил Ӏабд». Марханой, Къуръаной къематдийнахь шафаӀат дийр ду лайна. Якъулу савм, мархо эр ду, марха эр ду: «Ай Рабб, хӀай сан Дела, «إني منعته الطعام والشهوات بالنهار». Ас яаманах юха ма тоьхнера иза. Цунна дегӀан лаамашех юха ма тоьхнера. ДегӀан лаамаш зудчух кхета, кхидерг мегаш ма дац. «فشفعني فيه», соьга шафаӀат дайтахьа цунна аьлла. «ويقول القرآن», Къуръан эр ду боху: «منعته النوم بالليل», буьйсанна еш набарх ма ваьккхира ша иза. ТахӀажжуд деш, ламаз деш хилла цо, буьйсанна Къуръан доьшуш. «فشفعني فيه», соьга шафаӀат дайтахьа цунна аьлла. «فيشفعان», тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу шинга, «فيشفعان», АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу шинга шафаӀат дойтур ду. ШафаӀат дайтина, тӀаккха ялсамани чу вохуьйтур ву аьлла. Хьо Къуръан доьшуш вацахь, хьо марха кхобуш вацахь, хьан сатийсам буй цунна? Бац. Къуръан тесна, хьуна цхьаболчунна деша а ца хаьа Къуръан. Тахана дуьне мел ду онлайн, цхьа массо а Ӏамош ду иза. Хьо кхоьллина волу Делан дош а иза хьуна деша а, ахь цу тӀехь тидам ца бо бохург. Алиф, лам, мим аьлча, 30-г дӀаяздеш ду хьуна. «بكل حرف 10 حسنة», аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора элпах Къуръан доьшуш 10 яздеш ду хьуна аьлла. Алиф, лам, мим аьлча, аса боху хьуна, и цхьа хьарф ду, хӀан-хӀа, алиф хьарф ду, лам хьарф ду, мим хьарф ду аьлла. Алиф, лам, мим аьлча, 30 яздеш. Цхьаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла хаьий хьуна? Алиф аьлча кхо хьарф ду. Алифи, лами, фаи. Лам аьлча, лами, юха алифи, мими, юха кхоъ ду. Мим аьлча, кхин кхоъ ду. Исс лорийла цхьаболчара иза. Юха исс иттанна тӀе тоьхча мел хуьлу? 90 хуьлу. Цхьаболчара иштта а маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. Муха делахь а, ахьа цхьа патар беш хьуна маса яьлла хи, мел яьлла язйора хьуна. Ахь цхьа жуз деш мел язйора хьуна. Иштта ламаз, марха кхобуш, фарз марха ахь ца кхаьббахь, я суннат марха ахь ца кхаьббахь, хӀун аьлла сатуьйсур хир бу? ТӀаккха. Вай тахана эхарт диц а дина, дуьнен тӀехь а дойла лелаш ду, дуьнен чу хьагуш дерг бен дац бохуш. Хьовсийша, мичахь бу вай ден дай, церан дайш мичахь бу? ХӀинццалц вайца хилла болу накъостий мичахь бу? Бу ма бац уьш. Вай тахана ду я кхана ду хууш ма дац, тӀаккха цхьа жимма хӀуъа дина хӀара цхьа декъаза хӀуманаш вовшах туху вай, кхин даккхий Ӏамалш ма йийр яцара. ТӀаккха кхин хӀун пайда бу цунах аьлча, пхоьалгӀа пайда. Иза ял ю иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза Ӏамал ю. Ахь Ӏамал яхьа хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна къиношна гечдийр ду аьлла, чӀагӀо йина. ВаӀда дина. Йоккха ял лур ю аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏамал ю-кх иза. Цо хьан къинош геч а дийр ду боху, йоккха ял лур ю аьлла, АллахӀа хьуна чӀагӀо елла-кх, чӀагӀо йина-кх хьуна. Къуръан чохь боху: «إن المسلمين والمسلمات», баккъала бусалба стегарий, бусалба зударий, «والمؤمنين والمؤمنات», муъмин боьрша нах, иштта муъмин зударий. Бусалба пхи рукн кхочуш хиларг бусалба ву, муъминах лекхар ду цуьнан ийман. Ахь тоьшалла дича АллахӀ воцург кхин Ӏибадат хьакъ долуш стаг вац, пхи ламаз дичахьана, ахь мархи бутт кхаьбчахьана, хьаж дичахьана, хьан даьхни тӀе закат дӀаделчахьана бусалба стаг ву. А муъмин кхин лекхар ву, хьо Делах тешаш, Делан пайхамаршех тешаш, маликашех тешаш, жайнашех тешаш, къематдийнах, къадарх тешаш, лекхар верг ву. Цундела боху, бусалба нах, бусалба стегарий, зударий, иштта муъмин стегарий, зударий. «والقانتين والقانتات», буьйсанна Ӏибадат деш берш, тахӀажжуд деш, кхидерг деш, буьйсанаш денъеш, «والصادقين والصادقات», даггара болу боьрша нах, даггара болу зударий, «والصابرين والصابرات», собаре болу боьрша нах, собаре болу зударий, «والخاشعين والخاشعات», Ӏибадат дечу хенахь АллахӀ кхоьруш, кхоьруш даггара Ӏибадат деш болу боьрша нах а, зударий, «والمتصدقين والمتصدقات», сагӀа луш болу боьрша нах, зударий, «والصائمين والصائمات», марха кхобуш болу боьрша нах а, марха кхобуш болу зударий. ХӀун хир ду царна? Кхин муьлш бу? «والحافظين فروجهم والحافظات», шайн бехке меттигаш ларъеш хила болу боьрша нах, зударий. «والذاكرين الله كثيرا», АллахӀ шорта хьехош хила берш. ХӀун хир ду царна? «أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». АллахӀ ша кечйина царна, къиношна гечдар кечйина ша царна, йоккха ял а кечйина ша. Ӏибадат деш волу стаге цхьа сатийсам ма бу. Хьо кхоьрам кхоьрур ву, хьан Ӏибадат кхочуш ца хиларна, ахь сагатта а деза, хьо паргӀатвала а мегар дац, делахь а цхьа сатийсам бу-кх хьан, ахь Ӏибадат динехь. ШайтӀа васвас дийр ду, даггара деш дуй те, дац те, къобал хир дуй те, къобал хир дац. кхобур хир дац. Делахь бусалба нехан сифат ду иза, Делах кхоьруш болчу нехан. Шайн йина йолу Ӏамалах цунах дозалла ца до, цо воккха ца ве, паргӀат ца волу йина аьлла. وقلوبهم وجلة аьлла. Дика Ӏамал ша йой, وقلوبهم، والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة. Шаьш еш йолу Ӏамал ша йой, цул тӀаьхьа диканаш кхоьруш ду церан. Кхоьруш ду боху, хӀун ду аьлла, хӀун ду церан аьлла, аьлча, Ӏайшас хаьттинчу хенахь, шаьш йина йолу Ӏамал къобал ца хилар кхоьру аьлла цара. Иштта кхера везаш ву. Делахь а цхьа садийсам бу-кх хьан Ӏамал шинехь. Амма я ца йинехь, ма бац цхьа садийсам. Хьо дуьне бен кхин хӀума дац моьттуш хьо леллехь. Дуьнен тӀаьхьа а ваьлла, хьанал-хьарам ца къасталуш, ламаз деш, ца деш хьо леллехь. ТӀаккха бац и садийсам. Хьо дуьне дӀадалар царна дӀадолуш ду-кх хьан. Хьан са къийрар. Ар дуьне, оха дуьнен чу воккхуш лаьа ма гӀо, юуш лаьа ма, беш болу болх шабиг болх ма бу ар. Кху чохь шабиг болх ма бу, паргӀато яа ма яц кху чохь. ما متاع الحياة الدنيا إلا غرور. Дуьнен чохь шуна самукъа долуш дуьнеш Ӏехавалар бен ма дац. Сах дерг дуьне хьайн дӀа а догӀуьйтий. Рицкъ даккха гӀерташ, кхидерг дан гӀерташ, ва хаза Ӏа гӀерташ, хаза ван гӀерташ, яккхий хӀусамаш еш, уьш гӀовш етташ, къанваллалц, ахьа юха цул тӀаьхьа, хьо тайна волуш ша дӀо, ахьа кечйинарг ю, и галъяьлла йолу. ХӀинца ма волуш юха цул тӀаьхьа, цхьа плитка юха хийца волу, юха цхьа пен хийца волу, кхидерг иштта дикка дахар а цӀеной, а цунна дӀадоьдуш ду-кх ахь. Рицкъ доккхуш даа кхуьуш вац, хьо тӀе ведде хьадде лелаш ву ахь. А хӀун до цунах, хӀун пайда бу цунах тӀаккха? ТӀаккха хьо гӀовш вале, къанло ахьа, меш ваӀ ега хьа, гай дӀадоьду хьа, кхидерг ду, хьо юха цул тӀаьхьа шайга яа ца ло хьоьга цхьа хан яьлча хенахь. Шайга мага ца мега хьуна, я ара ма яа, важа ма яа. Я шайга тӀе хаза ца хийца хьоьгахь. А хӀуъа догӀа тӀе доьгӀнахь, рам дика яц хьа, хаза ца хийца хьоьгахь. Цундела Ӏехавалар бен дац хӀара. Амма Ӏибадат деш волу стага иза цунах сатуьйсийла ю. Цунах дуьне дӀадаьлча сагатта вац иза. Цунна тӀаьхьаваьлла ца хилла цуьнан дегдахар, оцу тӀаьхьаваьлла ца дайина цо шен дегдахар. Мичахь бу тахана вайл хьалха хилла болу дайш мичахь бу, церан дайш мичахь бу, церан дайш мичахь бу, бац. Изза тӀе кхочуш, дӀадоьдуш, сихвечу ма ю хӀара хан. Кхин хӀун пайда бу, ялхолгӀа пайда хӀун бу оцу марха кхабара? Марха кхабар ялхолгӀа пайда, цу къиношна гечдойту-кх цо хьо. Значит, Хьузайфас дийцина хьадис ду, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «فتنة الرجل في أهله وماله وولده وجاره». Стагана фитна деш дерг хӀун ду? Цуьнан доьзалехь фитна хуьлу цунна, цуьнан даьхнехь фитна хуьлу цунна, цуьнан лулахочунах фитна хуьлу. Шадолу фитна дӀахьадой, «تكفرها الصلاة والصوم», ламазий, мархий, «والصدقة», сагӀий, «والأمر والنهي», диканиг де алар, воне ма де алар. Оцунна ша, цунна хуьлуш долу фитна дӀадоккху. Фитна боху, хуьлу боху ду. Доьзалехь фитна хуьлу дера. «إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم». Шу цхьацца болу шу бераш, зуда, цхьацца болу бераш шу мостагӀий бу, шуна ларлолаш цара ма бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «إنما أموالكم وأولادكم فتنة». Шу даьхни, шу доьзал фитна ма ду. И бер мацдалан кхоьруш, цхьаццалц хӀума лачкъа ма йо. И зуда кхабаш цхьаццалц хьарам некъ ма лелабо. Тайп-тайпана. Цундела фитна ду, фитна хила йиш йолуш ду. Цундела и оцуннашна гечдеш дерг хӀун ду, хьан ламазий, мархий, закат, сагӀа даларий, Дела хьехаварий. Къинош вай ца хьарчуш цхьа а вац. Вайн чохь са мел ду, вай къинош хьарчур ду. Вайн са мел ду, вайга гӀалаташ дойр ду, вай ког тасадур бу. Делахь а, хьоьга доьлуш ледарлонаш яц, ахь еш йолу Ӏамал санна, со балансировать ян еза-кх, и ду-кх хьан дахар, и ду-кх хьоьга далуш дерг. Оцу цхьа меттехь лаьтташ ву боху бакъ дац вайна. Я дика Ӏамал царна хьалавоьдуш ву хьо, я вон Ӏамал царна юхавогӀуш ву хьо. Цхьа меттехь лаьтташ дан а дац вай хьал. Кхин хӀун пайда бу, ворхӀалгӀа пайда. «الصوم جنة وحصن من النار». Оцу марха кхабаро жоьжахатин хьуна юкъе пардо лоцу-кх, пардо ло-кх цо. Жоьжахати чу ца кхочуьйту-кх хьо цо. Жоьжахатех ларво-кх хьо цо. Муха ларво? Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «الصوم جنة». Марха, иза шуна пардо ду шуна, и ялсамани жоьжахатин, шуна жоьжахатин юкъехь пардо ду шуна. Хьо марха кхобуш хьо валахь, цу жоьжахати чу, жоьжахатех ларвийр ву хьо аьлла. ХӀунда аьлча ахь марха кхобучу хенахь, Ӏеламнаха хӀун маьӀна ду, хӀун боху ду, лар муха ло цо, пардо муха ду аьлла. Хьан дегӀан лаамаш бахьана долуш ма хуьлу хьо АллахӀ Ӏайса. Хьо Ялта жожагӀате муха, وحفت النار بالشهوات, аьлла пайхамар. И ялта жожагӀате, цунна гондахьа дегӀан лаамаш царна го бина ю хьуна аьлла. Хьан дегӀан лаамаш хьо тӀехь мел воза, хьо воьдаш жожагӀате чу воьдуш ву хьуна аьлла. Марха кхабарца хьан дегӀан лаамаш юхатух хьан, цундела хьо ялсаманехь, жожагӀатехь гена ваха цо. وحفت الجنة بالمكاره аьлла. Амма ялсамани го бина ю хьуна ца дезаш долу хӀуманаш царна. Марха кхабар хьан дегӀан ца дезаш долу хӀума дуй. Ламаз дар буьйсанна, буьйсанаш денна наб йитина, хьан дегӀан ца дезаш долу хӀума дуй, сагӀа далар, хьайн пис ма вуй, хьо АллахӀ иштта кхоьллина ву пис волуш. Хьайн писал дӀа а яьккхина дала дезаш ма дай хьан иза. Цундела марха кхабаро цо жожагӀатехьа хьо ларвеш ву. БархӀолгӀа пайда: الصوم سبب لدخول الجنة. Иза хьо ялсамани чу ваха бахьанашех бахьана ду хьуна и марха. ХӀара хьадис Сахьл ибн СаӀда дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: إن في الجنة بابا يقال له ريان. Ялсамани неӀаршех цхьа неӀ ю Райян олуш. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Оцу неӀархула чоьхьа а бовла, ялсамани чу кхочур бу уьш, марха кхобуш берш. لا يدخل منه أحد غيرهم. Марха кхобуш боцурш цу чу дехьабевр волуш вац. يقال أين الصائمون؟ Мичахь бу марха кхобуш хилларш? Шайн фарз а кхобуш, цул тӀаьхьа суннат а кхобуш берш бу уьш. فيقومون, хьалагӀовттур бу уьш. لا يدخل منه أحد غيرهم. Уьш боцург цхьа а чоьхьа вер вац оцу неӀархула. فإذا دخل آخرهم أغلق. ТӀаьххьара уьш верг царах чоьхьа ваьллачул дӀакъовлур ю и, فلم يدخل منه أحد, кхин цхьа а чоьхьа вовлуьйтур волуш вац цигахь. Бухарис ма, وفي الجنة ثمانية أبواب. Ялсаманина бархӀ неӀ ю. فيها باب يسمى الريان. Райян олуш йолу неӀ ю цигахь, لا يدخله إلا الصائمون. Марха кхобуш берш бен оцу неӀарх чоьхьа а бовла, ялсамани чу кхочур бац аьлла. Райян хӀунда аьлла, من الري аьлла иза Ӏарбойн маттахь. Рай боху хьо хих вузар ду-кх и. Хьагвеллачунна ахь хи молий, вуззалц хи малар цунах рай олу. Цундела цара уьш шайн марха кхобучу хенахь уьш хьаглуш хилла уьш. Хьаглуш хилла уьш. Цундела церан марха кхобуш ялсамани чу гӀур бу уьш, цул тӀаьхьа цӀаллиг цӀа хьаглур бац уьш. Оцу неӀарх чоьхьа баьллачул тӀаьхьа цӀаллиг цӀа. Дуьнен чу хьаг уьш беллехь марханаш кхобуш, эхартахь цӀаллиг цӀа хьаглур бац уьш. ИссолгӀа пайда бу: للصائم فرحتان. Марха кхобуш волчун шиъ самукъадалар ду аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваша. إذا أفطر فرح وإذا لقي ربه فرح بصومه аьлла. Цу марха достучу хенахь самукъадолу цунна, шен Делан дуьхьал кхаьччу хенахь шен кхаьбна долу марха бахьана долуш самукъадер ду цунна. Цуьнан маьӀна муха даьккхина Ӏеламнаха? Цхьаболчара дуьххьара хьуна иштта долуш долу маьӀна, марха достучу хенахь шен хьагвелла дӀа ма яьллехь самукъа ма долу, иштта маьӀна даьккхина цхьаболчара. Цхьаболчара иштта ца даьккхина, цхьаболчара муха маьӀна даьккхина? И ша марха, ша кхабар кхоччуш хилар. Ӏибадатта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена тавфикъ далара, и шен Ӏибадат чекхдаьлла, самукъадаьлла, иштта аьлла маьӀна. ШолгӀа маьӀна, къематдийнахь ша АллахӀана дӀакхаьччу хенахь, цигахь аьлла ши маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. Фатхьул Бари чу Ибн Хьаджар оцунна ши маьӀна, вукхунна ши маьӀна хьадаьлла ду цу Ӏеламнахагара. Ша АллахӀана дуьхьал ма кхетта, АллахӀ ган ма гинехь марха кхобуш болчеран церан чӀогӀа самукъадер ду баха. И цхьаъ ду, шолгӀа, ша кхаьбна долу мархана яллана сатуьйсуш, цунна ял ма гинехь, цунах самукъадер ду аьлла маьӀна ду. Муха делахь а, иза ша дика хила йиш йолуш ду аьлла цо. Марха достучу хенахь шозза самукъадала йиш йолуш ву, марха достучу хенахь шен яам, ша хьагвалар мацалла дӀаяьлча, марха даьстина самукъадала йиш йолуш ву иза, ша Ӏибадат кхочушдала самукъадала йиш йолуш ву. Иштта марха къематдийнахь АллахӀана дуьхьал кхетта аьлла самукъадала йиш йолуш ду цунна, шен кхаьбна долу мархана ял, бекхам шен ган боберча, цунах самукъадала йиш йолуш ду цунна, иштта хила йиш йолуш ду. ИтталгӀа пайда бу цунна аьлча, марха кхобуш волчунна, цунна багара йогӀуш йолу хьожа АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена хазо хета аьлла, мискех йогӀуш йолу хьожа аьлла аьлла. ХӀунда аьлча Ӏибадат деш, АллахӀна Ӏибадат деш еана ма юй цунна иза. ТӀаккха цундела, والذي نفس محمد بيده аьлла цо, шен дегӀ Мухьаммадан карахь долчун дуй ма бу ша, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك аьлла. Марха кхобуш волчун багара йогӀуш йолу хьожа АллахӀана Ӏазза ва Джалла миск хаза хьожа йогӀуш йолу Ӏаттар дуй, цул а гӀоли ма хета, цул а хаза ма хета аьлла. Иштта, ИтталгӀа болу пайда, оцу марха кхаба, цхьайтталгӀа болу пайда, марха кхаба хӀун пайда бу, цо даг чуьра боьхалла, хьагӀнаш, цамгарш дӀайоху аьлла Ӏеламнаха. ХӀунда пайхамара дийцина хьадис ду: «صوم شهر الصبر». Собаре болу бутт буй, шахӀру собр олу кхунах, шахӀрул Къуръан олу, шахӀру собр олу. Хьан собаре хила везаш ма буй, хьан дегӀан лаамашех, хьарам долчу хӀуманах, юучух, молчух. И собаре болу и мархи бутт кхабар дуй, «وثلاثة أيام من كل شهر», хӀора баттахь, мархи бутт болчу кхечу батташкахь кхоккха цо марха кхабахьа, хӀора баттахь. ХӀун дийр ду цо? «يذهبن وحر الصدر», дага чохь йолу цамгарш, боьхалш, васвасаш, хьагӀнаш, массо а ма цо оцу шинна дӀайоккхур ю аьлла. ТӀаьххьара, шийтталгӀа болу пайда хьахийна, хӀара дарс сацор ю вай Делан къинхетамца. «جعل الله تعالى الصوم من الكفارات». Марха кхабар, иза цу каффаратехь, къинош гечдеш долу хӀума ду-кх, дукха меттигехь деана-кх иза. Ахьа марха вай хьаж дечу хенахь, вай мегаш доцу хӀума дича, мешта дӀаяьхна, я цхьа коьрта хӀума тиллина, я кхин дина, ой дина. Каффарат муха ду? «ففدية من صيام أو صدقة». Фидята, цунах хьуна гӀо ду хьуна марха кхабарца, я сагӀа даларца аьлла. Иштта хьала Ӏибадатехь хилла, хьаж деш хилла ледарло цо цунца дӀайоккхуш ю. Иштта ахь стаг вийнехь, ца хууш вийнехь. «فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين» аьлла. Лай, паргӀат ваккха лай вацахь, ахьа, цул хьалха каффарат, къатл масийтта хӀума ду цигахь, и хьан аьтту бацахь, иза дацахь, шина баттахь юкъе ца долуш марханаш кхобур ду ахь. Иштта дуй къарбинчу хенахь, хьан итт стаг вузо аьтту бацахь, итт стагана тӀеюху хӀума аьтту бацахь, паргӀат ваккха лай а вацахь, «فصيام ثلاثة أيام», кхаа дийнахь марха кхобур ду. Шадерг каффарат ша ду, оццул пайданаш бу-кх, шийтта хьахийна вай, и ма мотталаш, кхин пайданаш бац, пайданаш дуккха бу, цунах, чекхъе йоцуш. Лекха волчу АллахӀа и мархана кхаба, иймана, собара, доьналла лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Сацийра? ТӀаккха, оцу тӀехь тоам бо ваша, я сразу шолгӀа дӀа запустить ваша. Сом кхечу шолгӀанге проблема яц сом. Давай.